kayo. Sir. Uy, kaya to. Sir, sa Shopee Express Delivery ni sir, na kay parcel sir. Pila man po na. So, piso lang ni sir. So, Merry Christmas day sir. Pasko man karong sir. Uy, Merry Christmas sad. Una imong parcel sir, piso lang sir. Okay, piso naman na. Tapos gihatod man po nimo. Tapos natungnan po na Pasko. So, imo na 200. Ay, salamat kayo sir. Merry Christmas sir. Uy, salamat sad. Sa imong kaayo pagkatod. Yara sir, salamat kayo sir. Ay, salamat sad. Kay itagaan man ko nimo 200 sir. So, wala man ko ikapasalamat balo sa imo sir. Sayawan lang talaga sir. Okay ra sa imo sir? Okay ra sad. Sige sige. I wanna wish you Merry Christmas sir. Ginagawa mo? Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Gago! Sige sir, salamat kayo sir. Salamat. Sige sige sir. Merry Christmas sir. Merry Christmas.